Tapi na keuteupeue nyang akibat perintah perang kematian, mafia Singapura. 1 miliar hana duek boh nol ika. Carông kèe ika. Hana duek. 1 miliar hana duek boh nol. 1 miliar hai presiden bangai, 1000 juta. Makna 12 boh nol. Bèk ka tuléh 30 juta, lakèe péng kompanyé. Bak Facebook kuposting jameun. Surat-surat permohonan kuposting bak Facebook. Ulôn nyan ipeudong GAM independen. Idang Raja Jokowi. Pernah droe menghadiri acara. Yasin Meukurat, nyan adalah saboh penghinaan, saboh di tuyapoh karakter lôn. Pane na kutekée Bangai ka, na bak Facebook, na bukti, na bukti. Hai bangai. Jadi lôn hana kucok tindakan apa. Apa? Satu je kukirim na bak HP, na bak HP, ureueng jak sikula, ka tupeue ka, ureueng bai ekonomi. Universitas dah kajak kula. Universitas dah kajak kula. Kajak kula ka. Nyan dia diskusi ka. Hana. Kau peugah nyang saya baca. Hana peue tiak ka hadu roh keu lôn. Hana, hana. Hana peue ka diskusi. Geutuléh ngon tulisan di ateueh, 3 miliar rupiah nyan ngon tulisan. Dengan angka iyup 30 juta. Jadi kuejek nyan ilong. Jadi ka meukilah lidah ubak kuejek. Keuneuk peugah, 1 miliar. Hana, itu Mak Imran kan. Malam nyan belajar ada neukheun. Meukarat-karat. Kau kan dengar dia nak beri penjelasan tadi. Nyoe ka gadôh. Naik, naik. Oke, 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 lanjut. Oke, oke, dasar, meunoe dasar. Thôn 2017, na saboh keulompok di Banda Aceh. Ipeugöt proposal permohonan dana anggaran kampanye. Ituléh teuk, kami atas nama GAM Independen memohon kepada Bapak di Jakarta untuk membantu kami biaya kampanye 3 miliar rupiah dengan tulisan. Nyoe dengan tulisan, nyoe adik rekam laju hana peue-peue. Nyoe hati-hati lôn peugah bèk salah lôn. Tapi dengan angka kon 3 miliar ituléh yub, 30 juta. Nyan bak kuejek nyan meukilah lidah aku. Nyoe carông kèe ngon kah. Saboh miliar han geuduek, han geuduek tuléh. Saboh miliar han geuduek. 12 boh nol. Pane kan sikureueng kukheun. Nyan jibuli teuk rekam laju. Tapi nyang kupeugah nyan na kon fitnah. Enteuk na foto kuseutôt lé bak Facebook posting jameun. Nyang foto nyan tim droe, foto proposal ikirém bak lôn. Kuposting bak Facebook. 2017. Dak meudeh kan, keupeu 30 juta dana kampanye. Keu Bang Muswadi. Ya, 3 miliar, 3 miliar. Pane nyan bapak, peureté-peureté bapak dua, ibu dua, ka keu lagèe nyan. Jadi, paih that itu meuke, kan salah cit teuh kupeugah kon sikureueng boh nol, 12 kutarah guna Amerika lé, bung viral, ka peuet uroe-uroe nyoe. Man di abang nyoe kupeugah beuklam, ane beuklam baroesa. Oh, nyan sut-sut taloe keuieng na nyan baroesa. Gawat baroesa. Ha, tapi nyoe bak rum nyoe hana, insya Allah aman lôn rum nyoe lôn kalon. Hana beungèh nyoe, hana. Ijih rum nyoe lagèe nyoe, miseue droeneuh ho, ataupun droeneuh jeuet keu Imran Pasè, soe nan, Acut Lobster. Itu na droeneuh mapu-apui meuuroe-uroe, kan balah lah meusigoe droeneuh aneuk agam. Watèe neubalah rekam laju, karena droeneuh nyang viral, ya balah gob rekam. Bahkan gob kadang meucom-com bak TikTok, hana soe meurekam laju, beukuah gaya sigam ban kawin jih sinong jih punan. Han jeuet bak media nyang meunan. Punan ni, si Nona nyan? Dek han jeuet. Nona. Ha, han jeuet walaupun suami isteri. Nona, Nona pungo nyan, nah. Ya. Walaupun suami isteri, han jeuet publikasi, walaupun suami isteri, han jeuet publikasi. Bahkan, geupeugah lé gurèe hareuem peugah. Cara taéh ngon peurumoh hareuem peugah bak gob. Nya, walaupun tapublikasi talèh meunan. Meusti agak-agak nyan hana sorot, karena lôn viral, ilôn bek salah, itu biet geunteuk meunan ngon kuliah, masalah meunyoe lôn. Pulom 12 boh nol. Ah, meunan. Betul, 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 betul. Ka marah, ka marah. Tapi nyan Bang Nofai kan, hal-hal kontroversi nyang nyan, panggung untuk tanyoe terkenal secara gratis. Eh? Kan? Ya kan? Kan, Bang Indra, Bang Indra kan masalah jih nyan BO sagai poin jih salah Bang Imran kan peuet uroe berlarutan. Saboh teuk na salah lôn, lôn saboh teuk. Kira-kira 3 thôn ka u likot. Lôn karu bak saboh rum, rum Abu Rajes. Abu Rajes nyoe polisi lôn peugah aju bak ka geusok jadi na. Ya, hana geusok bajèe. Nyan polisi bak rum geuh nyan. Ibeudôh na sidroe ureueng nan droe Iwaréh ipeugah nan droe. Rupa jih follower 200 neuk. Itinak-tinak lôn na ék follower. Bak uroe keu lhèe-lhèe bak rum Abu Rajes, Abu Rajes. Kutanyong ilôn, "Kah pandai ureueng lé?" Kajak keunoe Pidie ka beuhe ku. Ka beuhe tak kah keunoe meureudu, beureunuan kajak. Ina rukuk kheun Pidie, pu Pidie, Pidie PKI awak kah? Ya, meurekam laju nyoe 3 thôn ka u likot. Ka lheueh kupeugöt video permohonan maaf ateueh saran ureueng nyoe. Bahkan dua boh kupeugöt video kuposting bak YouTube dan bak Facebook dan bak TikTok lôn nyang ka iblok jih. Kon kai lé. Thôn nyoe ka iteubiet lom. Imran ka kheun keu awak Pidie PKI. Padahai jameun nyoe keujadian. Awai gob kheun keu geutanyoe. Nampak yum neu tapping. Teuhek tu memang, karena ureueng barô-barô main TikTok. Beutôi, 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 Bang Imran lagèe droen peugah. Maka jih tapeugah, ketika tapeugah-peugah cok nanggroe, nyoe ileumèe lé harôh tamita. Meunyoe tapaké meunoe takheun, meunoe takheun meudeh, pajan seuleusoe nanggroe nyoe. Nyang meunan nyoe lôn kalon secara bak TikTok nyoe. Pak kakak tu. Tapi Kak Naila ada pula mi, Kak Naila. Tapi follower ié, mesti teunak lôn kubalah teunak ié follower, nyang hana kubalah ié. Lah, pintoe keu itôp, itamong lam kama, demi keju, itamong ureueng-ureueng, nam tu.